Sa die ocannu est una die, mi paret, nodida meda. Su tema chi printzipale chi amus ischirriadu, chi sa Giunta at ischirriadu, Sardigna terra saliosa, cuntivizala chin chin sentidu, mi paret una cosa importante meda pro sa Sardigna, ca sa terra nos podet dare cosas meda, nos dat sa vida, nos at dadu tantas prodotos chi nois chi oe nos poden agiuare a andare a dae in anti, si nois la cuntivizamus bene chin salude e chin afetu, chin amore, chin sentidu, comente narat su diciu, nois podimus andare a dae in anti e podimus de abberu abbaidare a s'incras. Su chi fini nende prima in sa presentatzione, Ana nadu sa die de sa Sardigna devet abbaidare a s'incras, su futuro, comente ana nadu. Ecco, mi paret chi si nois veramente nos voltamus a sa terra, chin custu sentidu tentamus de nde recuperare totu sas cosas importantes chi sa terra nos at dadu, las contivizamus bene, podimus pessare de abberu de vivere menzus. Chi sas cosas nostras, 'oghende nde totu sos chi sa totu sas cosas chi sa traditzione nos at dadu, chi sun cosas importantes chi àteros no an, chi nos rapresentan totue, divesciamente, pro su chi semus nois sardos, pro sas particulare sas cosas particulares chi amus, pro s'identidade nostra, sun cosas chi oe sun importantes ca an permissu totu custas cosas de diventare de imbetzare 'ene, de arrivare a una tzerta edade chin salude e chin fatu 'eretu. Augurios a totu.